Moi roztomili, posłuchajcie coś o zawarzelinach. To jest taki coś i na czasie, bo teraz te zawarzeliny się robi. A jak się wam to moi dżistani podoba, to mi dajcie palec do wyrchu, a dajcie mi, zasubskrybujcie ten mój kanał. Niech ta nasza cieszyńska rzecz idzie do świata. Niech ją tam i murzyny kańskie w Afryce posłuchają. Kiejsi hańdowni, ale przeca jeszcze dzisio, każde dobro gaździno przez lato robi zawarzeliny. Bo każdy wie, że nie ma w zimie nic lepszego, jako taki zaważone jabłka, trześnie, a brzoskwinie ze szklunki. Jak za oknem padze śnieg, a ludzie się cisną ku kachloku, to mama dycki przyniesą po obiedzie we szklunce jakąś zawarzelinę, a wszyscy we familii se wnet wspominają lato, a ten zielony strumek, co na nim rosły owoce, co teraz się do nich śmieją z podwyrszczka. Bo przeca w tej szklonce gaździno zawrzyła kąszczek tych ciepłych dni, kiej słonko wszystkich łechtało po licach, a owocom dawało siłę a zdrowi. Najprzód dycki dozrzyły trześnie a wiśnie. Trzeba się było śpiechać, a ich obrać, bo szpoki jak przyleciały, to poradziły w porę godzin odziubać trześnie na całym strumie. Jak ich już gazda albo synek pozbierał z drabiny do ampra, to gaździno musiała narychtować szklunki na zawarzeliny. Nalała do wielkucnego szaflika ciepłej wody, dała tam porę kapek płynu do garców, a wszystkie szklunki musiała porządnie wypucować. Ku tymu i pucowała wyrszczki, kiere też dycki były zalezione. Potem w drugim szafliku, albo pod kranem, się szklunki wyszpluchało w zimnej wodzie, a dało się ich na stół, co by okapały. Trześnie, wiśnie, brzoskwinie, jabłka, śliwki, a gruszki. Wszystko to się ciepało do szklonek, a zalewało się wodą. Nie dawało się do zawarzelin cukru, bo przeca owoce miały słodycz w sobie. Choć ponikierzy mieli radzi jeszcze słodsze, tuż go tam nasuli. Oto po łyżce do każdej szklunki. Hańdowni w każdej chałupie był takowny wielkucny garniec na prodło, co się w nim i ważyło prezwurszt przy zabijaczce. Ten garniec był fest dobry, do ważenia zawarzelin, wloło się do niego wody, a na spodek się dało kąsek jakiś handry, co by się szklunki nie potrzaskały, jak się ich ważyło. Szklunki z owocami się ważyło ze 2 godziny. Ale niż się ich jeszcze wraziło do tego wielkucnego garca, to trzeba było do porządku przykręcić wszystkie wyrszczki. Przeważnie to robił gazda, co miał w rękach więcej siły. Jak jaki wyrszczek przeskakował, to darmo trzeba było zebrać inkszy, bo szklunka musiała być do porządku zawrzyto. Zawarzeliny się dawało dycki do szpajski, lebo do piwnicy, kańsik do chłodnego, a tam kany było ćma. Jak były porządnie zrobione, zaważone, to poradziły wydzierżeć i do przyszłego lata. Gaździno jak w zimie odebrzyła takowną szklunkę, to zloła ten sok, co puściły owoce, jak się ważyły w garcu, a wymieszała go z wodą. W zimie, a na wiosnę to był taki wartki kompot ze szpajski. Owoce dycki zjadły dziecka, a wiśnie się moczało w cukrze, bo były kwaśne. Po niekiery zawarzeliny się dawało do kołoczy. Ba i te wiśnie, co były fest kwaśne, a były furt kwaśne. Choć się ważyły, a stoły pół roku we szklunce. W każdej zawarzelinie było kapkę letniego słonka, kiedy zaś wiesioło zaświeciło w izbie, kiedy w poszczotku izby się odebrzyło szklunkę z owocami. Szklunki a wyrszczki się chowało zaś na przyszły rok, nigdy się ich nie wyciepowało, jedynie kiedy się potrzaskały. Po niekieре zawarzeliny poradziły wydzierżeć i 2 roki, a furt były dobre. Choć na nich było kapkę prochu, to jednako jak się po nich szmyrło palcem, to się ze szklunki zaśmiały trześnie, lebo jabłka, kiere jeszcze nieboszczyk stazik zbierał do ampra.